Iziphakamisa, Sibuyele emakhaya ngoku. Senesifiso nje soba sigoduke siyo-exercise ukholo. Yeah. Leni into bendiyibona ingathi inhlungu kodwa seyiqotshiwe phezulu. Esi simo bendibona ingathi awufa naso kodwa uThixo seyiqotshiwe phezulu. Yeah. Phela ngehlazo usathana ngelo xesha ngoba u-exercise ukholo. Thixo uzayilungisa le meko. Yeah. UThixo ngaxakwanto. Kokhona uMoses wazama. Yeah. Nkosi yami. Yeah. Mama mabizo ngoba ungumntwana wentombi kaFaro. Thixo uzandiblessa nawe. Yeah. Thixo uzandisikelela.